Guys, jotono no lamsok phiro. Onek din pore tini video khai tongo, tini kisa bazar thangmani video wngnai. Hingke leksa mani bo thaibar swkang bwla hingke tini khe thalani hinwi dor bai nongkhorlaijak. Bo hingke to phai ko ang sasing thangwi tongo ta hingke bono yar naisingwi kha hingke onek din wngkha video rok khaijikya. Hingke kisa kongrai rok wngjak bwla tabuk jotono lumui rok tong de diba weather change ni hani bagwi kisa fever rok wngjak hingke ba aswk video rok khai manliya. Ang kha no than. Hai los sing sibla. Alu rok sing pai mo sing. Ke guys, ang ke ko ba tengah sok ya. Ke ko mangai rok malai ya. Yang borok bwskang hini tong yo. Yang bag tijak. Hati khanya hini mo bag bai no rap ro mani ke. Saichung chadro rok bwswk ba oro hati dai ne hati khai me diba. Ke. Be, norok dari norok tilai. Oh, phulkopi sile. Ai, phulkopi budu. Chako murang bu manu. Phulkopi. Bui mui borok sam de, bui borok sam. Beson ni bunya. Thogu. Ang pura bazar phai los wngkha, khwna nogo thana kya, hingke thaisingo si bai call khai so kiba nogo phai ni. Hingke khwna nogo thangjakani, hingke bazar phai, dogan phai los wngkha. Hano, iko dor lok simi hati khaisi tang kha liya. Guys, tao ke ko ATM thang. Cash nangwi. Chwng pot khaya, 7 taka se nangan. Khui ma nang rok ma thum prang ma thum. Idea. Idea ya. Khlai ke rwni thang le. Adi tabo. Iko an mokhor bari siya khaising tong bwlasa. Twse kwrwi. Guys, chwng rap jona ni hablai ye. Tara sitra sitra kala ji jotono. Kaisa swk try khai suk nai ta rang rok twi ja pai maya ba. Try khai aswk pai bo tala kha. Guys, sale oro sajin. Ke guys, nai bikha. Tapno pailiya sitra sitra ba. Ke kawi rok simi nai laikha. Ke nai bikha ke tamo thang thang ta kaisa jaga. Nai khe nai khe nai ya. Vlog rok khai balok suka. Laisima hai wngo. Bui bwsang camera karnan mojang ta. Dui sapta hai wng tongkha hwnkhe ba. Borok kom hai bazar ni dukan bo kom hai hai sai. Phai balok kabla. Phai balok kabla dui sapta rok hani phai bo hwnkhe. Phan payment bai kom hai no phai siro. Tabuk kisa mui masi paina laimani, khe iko abono laiphang da na thalik ni khumjak confuse nang tonglaio, tei se siniliya kaham khe, tamjani kabo sabai khe norok. Buji maliya. Mikhum da, mikhum de mo. Mikhum no laiphang. Tabuk kaisa nail polish painani hinwi o dogano hablaikha, kaham kaham oro mankhe no. O burani no ta. Oro mangno pailaio, jekunu manwi ya hwnkhe kisa cosmetic rok paikhe ta. Ani juta colour da tongmani. Tongo de. Tongo de, ani juta colour. Mo rang khamo? Aunty, rasgulla koto? Apo rasgulla. Apo rasgulla. Iko kakhang khang di. La 600 gram 20, hingke tai 400 gram 20 taka khe. Sokya, kakhang di. Ma ani opre ek, 31 taka phai phai man tong khna le tinta. Khoya ko. Kumun tona. Apa no kuthung tai mam le. Tinta na khe. Na di kumun le. 30. Online khaimani? Iya ko. Rang kwrwi ba? Tongo. Ito barang rota. Ang khe manwi rok paibaikha, hwnkhe phirogwi tonglaio. Ang to kun pailiya, ani logi ni borok rok paikha. Khe ang khe komo simi misti chana muchungo hinwi kwnwi nakha, uko laddu bai misti ta, kuphur jat misti dan si rasgulla dan saimaya, hwnkhe nakha ta kainwi. Hwnkhe norok bai direct room o thang malai suano. Na? Car rok mar khe jam wngjak nono phunukgano. Tabuk iyo jaga o. Aswk khe. Tamo aswk jam kha. Bo khe beng tongba. Lama kaglai sinai hinkhe bong manwi rok. Jan jan ni. Nalai bai khe ta. Yang hai. Jam wngjak. Iko modern dress rok hai ang pui toni rio na sidi. Bo bai lama kakha. Gang ta room thang tong ta. Selemani saichung wngwi tongo ani. Ani bag o ta kun phano kwrwi. Hati khaina thang se khna nogo thanani bagwi non borok call khai rwng kiba kun phano paiya hwnkhe oro. Nong sem khna tamo gom simo. Ta khe room o sokphai sokphai ko misti bai tongmani chanai ta hwnkhe video no check khnai tongo video no hambai malai phinai norok bai ta se video o. Bye bye.